training loi golér goi, ba Bormar fouji Raciyattú training loiyaré golér goi. Kiyólla maribólla mana. Toi ek dáuti Mog bagi maribó né, ar ek dáuti Bormar government e maribó. Toi hoibó de ki, añára de asé kina hoó refugee golair, tuáñra refugee re saásita goró goi. Toi Bangladece zeilla besi háiye, éilla Bormaye besi háibo. Baade dóri ARSA hoó hoó beggín mari félaibo, maiyafuain zena goríboi, zena goittó nizaiboi, fouji banar buli hoói, morotfuainore fouji banar buli hoói, ARSA hoói mari félaibo. Te híin goríbo de mor bái, ene hom maribó de uwa kiyólla, añára zar ham te no gorí. Añárare Allaye de hijorot goráiye de, WI goríbolla no. Dui tala modarasa bañdíbolla Allaye añárare hijorot goráiye de no Bangladecor mazé. Kidnap goríbolla no, bacá fúrai dibolla no. Haz oinna boinna party banaibólla de asé no. Bangali dalal goríbolla, Borma Mogor dalal goríbolla, keri maribólla, enjoy goríbolla, tal bazana ba, bazena de asé nas gan goríbolla. Añárare Bangladecor mazé Allaye refugee goráiye de no. Añárare hál atiyar loi, training loi, gan loi, fouji boni, de asé kina hoó mozbut óibolla, fouji boni mozbut óiyaré, añárar hók añára duk gorí loibolla buli, Allah pake añárare refugee banaiyé de. Te añára refugee ye dui tala modarasa dóri félaiyi, one koum besa dóri félaiyi, kidnap gora, baade WI besa, nica há, zena gora, baade gúc gorí, gúc ricot diyaré, Bangali nationality luwa, gunda party bana, haz oinna boinna president gora, e baade zeto dhilla biyadobi cótanai asé, híin añára dóri félaiyi. Tohón tola biliyaré, híin Bangladecot tuwai, lakere saken tuwabere kola banai, kessú Bormare hom mara faibo, ar kessú Bormare de asé kina hoó, genocide ttu bañsai loibo Bangladece. Toi Bangladecor kuthi kuthi thiañ ya di félaiye. Duniyaiye yó der, ba Bormaye yó der. No buzó, Mogor adde Bormar hom mara faibo. Toi Moge adde Bormaye, juan maiyafuain fouji banar buli hoói zena goríboi, baade de asé foicca fuainore, de asé kina hoó ARSA hoó hoó mari félaibo. Baade uin fúrai zaibo goi duniyaittú. Genocide ttu goli zaibo goi. Hotá buzó niya? Kiyólla añára Rohingya koum ibá beca beakkol, beadofor bútore. Beadob koum ibáye bála ham no goré. Cótanai adde burai, tau asé híin goré de. Dalalgiri, tabbegiri hoilé, boda suá hoilé, ar zonor de asé zutar tole, for tole, señçor tole táa buli hoilé, baade de asé áthani asan lok faiye fán. Toi tola beakkol koum, begairot koumore Allaye decór girós banaibo né? Training loi golér goi ba, Bormar fouji Raciyattú training loiyaré golér goi. Kiyólla maribólla mana. Toi ek dáuti Mog bagi maribó né, ar ek dáuti Bormar government e maribó. Toi hoibó de ki, añára de asé kina hoó refugee golair, tuáñra refugee re saásita goró goi. Toi Bangladece zeilla besi háiye, éilla Bormaye yó besi háibo. Baade dóri ARSA hoó hoó beggín mari félaibo, maiyafuain zena goríboi, zena goittó nizaiboi, fouji banar buli hoói, morotfuainore fouji banar buli hoói, ARSA hoói mari félaibo. Te híin goríbo de mor bái, ene hom maribó de uwa kiyólla, añára zar ham te no gorí. Añárare Allaye de hijorot goráiye de, WI goríbolla no. Dui tala modarasa bañdíbolla Allaye añárare hijorot goráiye de no Bangladecor mazé. Kidnap goríbolla no, bacá fúrai dibolla no. Haz oinna boinna party banaibólla de asé no. Bangali dalal goríbolla, Borma Mogor dalal goríbolla, keri maribólla, enjoy goríbolla, tal bazana ba, bazena de asé nas gan goríbolla. Añárare Bangladecor mazé Allaye refugee goráiye de no. Añárare hál atiyar loi, training loi, gan loi, fouji boni, de asé kina hoó mozbut óibolla, fouji boni mozbut óiyaré, añárar hók añára duk gorí loibolla buli, Allah pake añárare refugee banaiyé de. Te añára refugee ye dui tala modarasa dóri félaiyi, one koum besa dóri félaiyi, kidnap gora, baade WI besa, nica há, zena gora, baade gúc gorí, gúc ricot diyaré, Bangali nationality luwa, gunda party bana, haz oinna boinna president gora, e baade zeto dhilla biyadobi cótanai asé, híin añára dóri félaiyi. Tohón tola biliyaré, híin Bangladecot tuwai, lakere saken tuwabere kola banai, kessú Bormare hom mara faibo, ar kessú Bormare de asé kina hoó, genocide ttu bañsai loibo Bangladece. Toi Bangladecor kuthi kuthi thiañ ya di félaiye. Duniyaiye yó der, ba Bormaye yó der. No buzó, Mogor adde Bormar hom mara faibo. Toóu Moge adde Bormaye juan maiyafuainnín fóuji banar buli hoói zená goríboi, baade de asé foicca fuainnínoré de asé kiná hoó ARSA hoói hoói mari félaibóu. Baade uín fúrai zaibóu goi duniyaittí. Jenosaidtí goli zaibóu goi. Hotá buzó niya? Kiyólla añára Ruáingga koum ibá becá beakkol, beadofor bútore. Beadob koum ibáye bála ham nogoré. Cótanaye adde burayi, tau asé híin goré de. Dalalgiri, tabbégiri hoilé, boda suá hoilé, ar zonor de asé zutar tole, foor tole, señçor tole táa buli hoilé, baade de asé áthani asán lok faiyé fán. Toóu éntolla beakkol koum, begairot koumoré Allaye decór girós banaibóu né? Thennín loi gólor gai, Bormar fóuji Raciyattí thennín loi aré gólor gai. Kiyólla? Maribólla mana. Toi ek dáuti Mog bagi maribóu né, ar ek dáuti Bormar gormente maribóu. Toóu hoibóu de ki, añára de asé kiná hoó rifuzi gólair, tuáñra rifuziré saásita goró gai. Toóu Bangladece zeilla besi háiye, éilla Bormaye besi háibou. Baade dóri ARSA hoói hoói beggín mari félaibóu, maiyafuainnín zená goríboi, zená goittó nizaibói, fóuji banar buli hoói, morotfuainnínoré fóuji banar buli hoói ARSA hoói mari félaibóu. Te híin goríbou de mor bái, ene hom maribóu de uá kiyólla, añára zar ham te no gorí. Añáráre Allaye de híjorot goráiye de, WI goríbolla no. Dui tala modorasa bañdíbolla Allaye añáráre híjorot goráiye de no Bangladecór mazé. Kidnap goríbolla no, bacá fúrai dibolla no. Añára oinno oinno party banaibólla. Ehón Bormar government loi, ASEAN loi aré Bangladec, China, baade Malaysia, aró oinno dec ASEAN loi miliyaré Bormar mazé repatriation goríbou hoódde, e oin zoloidde thaimor mazé, íba keén mamela, keén óibo de hálot. Onorattí buzór mazé hondilla aiyér hone hoibó, kessú mocora hát diyé yó hén hoóra. Hé hísafe mor báiyain, hámica hoói de hísafe, hámica bálar húkum buraittú rukí de hísafe. Toi diyan ekkán mocora hísafe onorár muúntu házir óiye, honókkán bec hom faiyó de óile maf gorí diyó. Hotá gín de asé Arabian Daily News or torfótti onoráre foóñsai diyum buli acá gorír. Aiyó tóile báiye ki hoitó saádde fúni sai. Mocora eriya, fáisala no, fáisala no. Fáisala Allar átor mazé, añárar amol loiyaré Allaye fáisala goríbo de. Añárar amol zodi hóraf ói giyé de óile hóraf fáisala lamibó Allar ottí. Zodi añárar amol bála óiye de óile Allar torfótti bála fáisala óibo. Toi mocora hísafe mottí diyan ekkán hotá hoitó mone hoódde, ekká golot óile maf gorí diyó. Hámica hoibó. Toi añárattí de asé, beci gorí de asé, ki nam hoó, Bangladecót zaiyóre modorasar ham gorá foribó, modorasa bañdá foribó. Añára kamiyab óiti. Yá baade iskul ókkol zeto dhilla asé yá, Ruáingga fonnar iskul, Siyom Jungor iskul, Kabba Mesi iskul, Mog Bagir Moga iskul, híin gorá foribó. Yar baade toblik zibá asé yá, din baki raikké de yá, din Islam baki raikké de uggúa toblik nái yá, íba gorá foribó. WY olar, kidnap olar, córabir, zenakúror, rata kúra hái háiyariya, góre góre zai zaiyariya, zibá toblik asé, híba yó beci gorí gorá foribó. Yar baade zibá WY asé yá, tabletor ham, í mocora didde onoráre kamiyabir rasta kúle fán, kamiyabit foóñsibolla mocora didde yá. WY r ham beci gorí gorá foribó. Zobordos WY r ham gorá foribó. Yar baade NGO t góli zagói foribó, beggín NGO boni dói foribó. 10,000, 7,000, 15,000, 20,000, 30,000, 40,000 Bangla thiañ loi, tonká loi loiyaré baade NGO r ham gorá foribó báiyain. Añárar kamiyabir rasta kúlite, kamiyabit foóñsite. Yá baade kidnap gorá foribó, ó baflei. Gura fuain faileyó, gura manúic faileyó, baade juan faileyó, dóri dóri mari felon, baade thiañ usól goron. Kidnap gorá foribó, héçe Bangali gundaró cámil raká foribó. Bangali gundar bol loi, ar Bangla nationality lowa foribó, Bangali gundar bol loi, baade kidnap gorá foribó báriyate. Añárar kamiyabir rasta kúlibo diya. Baade añárattí Bacá ókkol fura di féla foribó, bacá ókkol fura di dorbodor gorí féla foribó. Tóile bacá fura dile gairor hoor uddá no táke. Sóru saman beggín hótom ói zagói de zagói, gairor hoor uddá no táke. Ebbe zoruri ya. Fura diya ettún añárar kamiyabir ham ar nái. Ebbe hámica fura diya foribó. Añára kamiyabi foóñsiyum diya. Tóile héndilla zibá nas gan goréra, baade morotfuain naser, maiyafuain loi mix goríyaré, de asé ki nam hoó, miuzik di diyaré nasera, tal bazana ariya, tal bazana hoó de, íbare eriya nas gan hoó de. Íba beci gorí gora foribó. Yar baade WY zibá asé, ya, dóro WY de gora foribó, foribó. Baade zoutuk luwa uggúa nái ya. Añár fua moloi, añár fua mastor, añár fua bolod goru, añár fua saittinga. Hén hoó hoiyaré de asé háram zoutuk no loiya. Zena am gorí félaidde ya. E zoutukor zoriya zena am ói giyé de ya. E zoutuk íba bariyat luwa foribó. Zaré zendilla mariyaré loi fare, héndilla luwa foribó. Fenisiya lóti loi, thiañ lóti loi, 200 400 durus kura lóti loi, baade 1000 2000 maincóre hána hába lóti loiyaré, zeto dhoilla hórafati asé zoutukor bútore, híin bariyate gora foribó. Mor báiyain mocowara maiggó, mocowara di diya. Tóile héndilla Mog bagir de asé ki nam hoó, saman ókkol añára diya foribó. Tóile Mog bagi ziyata táile tuñí kamiyabir rasta kúle duwa. Ruáingar kamiyabir rasta hoçé kúlibo de ze, Mog bagi kamiyab óile, Mog bagi baki tákile Arkanor mazé. Tó Mog bagi baki táibolla ki gora foribó añárattú? Mog bagire hánar saman añára diya foribó, simintor bosta añára diya foribó. Mog bagi WY loiyaré Bangladecor mazé besa foribó. Baade Mog bagi loiyaré uggúa óiyaré Ruáingar bútoror hóbor,